My father was not an Adventist. My father was not an Adventist. Tadinya bapak saya bukanlah seorang Advent. One day, the Seventh-day Adventists came to my village. Satu ketika gereja Advent datang ke kampung saya And they conducted a KKR like this. dan mengadakan KKR seperti ini. My father was working in the government. Ayah saya bekerja di pemerintahan He had a very high salary. dengan gaji yang cukup lumayan. But because he accepted the seventh-day Sabbath, he had to resign from the government and literally be baptized in the church. Tapi oleh karena dia menjadi anggota gereja Masih Advent hari ke-7, dia mengundurkan diri dari pekerjaannya dan dibaptiskan. So my grandparents were very angry with my father Opa saya begitu marah dengan ayah saya because they were not happy for him to lose his job with a good salary. karena mereka tidak senang dia kehilangan pekerjaan dengan gaji yang besar. But my father resigned the job in the government and was baptized in the Adventist church. Tetapi ayah saya mengundurkan diri dari pekerjaan itu dan dibaptiskan menjadi anggota gereja Masih And Advent then hari he ke-7. started working in the Seventh-day Adventist church as a teacher. Dan dia mulai bekerja di gereja kita sebagai seorang guru. And then he got married and 5 of us were born. 5 children. Dan menikah kemudian mendapatkan 5 anak. We are 4 boys and 1 girl. 4 laki-laki dan 1 perempuan. I want you to listen to me very carefully this evening. Saya mau saudara mendengarkan baik-baik pada sore hari ini. I was born in an extremely poor family. Saya dilahirkan Poor. dari keluarga yang sungguh sangat miskin. And because we were 5 children, we really had poverty and we were so poor. Oleh karena ada 5 anak, kita begitu melarat karena kemiskinan. And so we went to school, Jadi kami pergi ke sekolah, but after some time I had to stop my studies because there was no money to study. tapi kadang saya harus berhenti sekolah oleh karena tidak cukup biaya untuk membayarnya. I told God, Lord, I want to be a pastor and preach about Jesus to everyone in this world. Saya katakan kepada Tuhan, Tuhan, saya ingin menjadi seorang pendeta untuk menyampaikan kabar selamat ini di berbagai So penjuru all dunia. my friends went ahead and studied, but I had to stop my studies. Sahabat-sahabat saya melanjutkan sekolahnya, tetapi saya harus berhenti. I felt very bad Saya sangat sedih because I did not have the money. karena saya tidak punya uang. And so I became a literature evangelist selling books. Kemudian saya menjadi evangelis literatur, menjual buku-buku. I used to sell many books in the hot sun in the Indian climate. Very hot Jadi climate. saya harus jalan menjual buku dalam keadaan yang panas sekali. One day my brother and myself, we started selling the books in one day. My brother and me, we were selling. Satu ketika saya dengan saudara saya menjual buku. That day nobody bought book from us. Hari itu tidak satu pun yang membeli buku dari kami. I was very hungry. I did not even have money to eat. Saya begitu lapar tapi tidak punya uang untuk makan. I told God, Lord, I am very tired of my life. I am so tired. Can you please help me? Saya berkata kepada Tuhan, Tuhan, saya begitu capek, hidup saya capek sekali. Tolonglah saya. Almost for 30 years, 32 years, I have seen nothing but only being in poverty. Selama 22 tahun saya tidak melihat hal yang lain kecuali kemelaratan. And so for 8 to 10 years, I only started to sell books every summer. And with that money, I went to college. Dan saya harus jual buku lalu kemudian menyimpan sedikit uang untuk ke college. I wanted to become a pastor. Saya ingin menjadi pendeta. After selling books, I got some money.
Sudah jual buku, saya menyimpan sedikit uang. I went to the college with that money. Saya pergi ke perguruan tinggi dengan uang itu. They said, no, you have to go home. Oh, mereka katakan tidak, pulang saja. You should pay 5,000 rupees. Kamu harus membayar 5.000 rupiah. I'm talking about 18 years ago. Itu kira-kira 18 tahun yang lalu. I had only 2,000 rupees. Saya hanya punya 2.000 rupiah. They chased me out of the office. Mereka mengusir saya keluar dari kantor. Oh, I felt very bad in my life. Saya merasa sangat terpukul dalam hidup saya. Lord, I want to become a pastor. Tuhan, saya ingin menjadi pendeta. We have 5 children. There is no money. Kami ada 5 anak. And Tidak ada uang. these people are chasing me out. Lalu kemudian orang ini mengusir saya. I went under a tree and I cried to God. Saya datang di bawah pohon lalu kemudian menangis kepada Tuhan. But God heard my prayer and I got admission. Tuhan mendengarkan suara saya, teriakan saya, dan saya pun diterima. I studied 7 years, both my undergraduate and masteral, every year selling books every year. Selama 7 tahun saya berkuliah dan juga untuk program master, saya selalu menjual buku. I did not have the privilege to have pocket money like many of my friends. Saya tidak punya kesempatan untuk punya uang seperti saudara-saudara saya yang lain. I have seen many of my friends eat nicely in the restaurant. Saya bisa lihat teman-teman saya bisa makan enak di restoran. I used to look at them when they are eating and I was full. Saya hanya bisa melihat saja, tidak bisa makan seperti itu karena saya miskin. I told God, Lord, I want to have one white shirt in my life. White shirt, white color shirt. Tuhan, saya ingin punya pakaian putih dalam hidup saya. I want at least one shirt from abroad. Will you please give me one good shirt, Lord? Saya ingin dapatkan pakaian dari luar negeri. I did not get even one white shirt throughout my studies. Tetapi sepanjang saya berkuliah, saya tidak dapatkan satu. My clothes always looked very bad. Dan pakaian saya kelihatan sangat kumal. I had a shoe, very old and torn shoe. Saya punya sepatu-sepatu yang kelihatan juga hampir sama dengan pakaian saya. Sometimes it opened like a crocodile. Kadang-kadang sepatu saya ini dia terbuka seperti krokodil. So I went to Buaya. church like this. Sehingga saya harus jalan seperti ini. And all these years I studied faithfully to be a pastor. Dan sepanjang tahun-tahun ini saya belajar dengan sungguh-sungguh untuk menjadi seorang pendeta. Through much hardship, I graduated. Dengan banyak pergumulan saya kemudian ditamatkan. And then I started preaching the word of God. Lalu kemudian saya mulai menyampaikan khotbah tentang Injil. No money, Tidak ada uang, but powerful. tetapi penuh semangat. I started getting some emails. Saya dapatkan email. One day I got an email. Satu ketika saya dapat kiriman email. Can you please come to our country and preach? Bolehkah kamu datang ke negara kami untuk berkhotbah? I said I will be very happy to come. Saya katakan saya sangat senang untuk datang. I was getting ready to go to that country. Saya siap untuk pergi ke negara itu. But I did not have a passport. Tetapi masalahnya saya tidak punya paspor. I went and borrowed money from one of my church members. Saya pinjam uang dari seseorang. Can you please give me money? I want to make passport. Boleh tolong saya sejumlah uang mau buat paspor. One church member helped me. He's a doctor. Seorang anggota jemaat dokter, dia menolong saya. By the way, if you want money, go to a doctor. Saudara-saudara, kalau saudara perlu duit, pergi kepada para dokter. If you want prayer, Dokter Leo ada di sini. if you want, very good. I didn't tell that name, but Yeah. still it's okay. Ya. If you want prayer, go to pastor. Kalau saudara ingin dapatkan doa, pergi ke pendeta. One day, as I was preaching in my church, Satu ketika sementara saya berkhotbah di gereja two saya, people from America came to my church. 2 orang dari Amerika itu datang ke gereja saya. They met me after the sermon. Mereka ketemu dengan saya sesudah khotbah. We want to take you to America. Kami mau bawa kamu ke Amerika.
You have suffered so much in your life. Kau akan sudah menderita sepanjang umur hidupmu. That was the time I was just married, not even 1 year. I just got married. Waktu itu saya baru menikah belum 1 tahun. I am married to a nurse. Saya menikah dengan seorang perawat. You know what nurses? Nurses have good future in England and America Saudara to tahu, make money. para perawat itu punya masa depan yang bagus kalau pergi ke Amerika atau ke Inggris. Mereka bisa buat banyak uang. So all my brothers said, come on, this is the time. Go to America, earn money. Oh, saudara-saudara saya katakan, wah ini kesempatan luar biasa. Pergi ke Amerika supaya dapat banyak uang. But the Lord told me, Tetapi Tuhan berbicara kepada saya. Frederick Paul, don't go after money. Jangan pergi cari duit. I will provide all your needs. Saya akan menyediakan semua yang engkau perlukan. You don't go after money. Jangan pergi hanya untuk cari duit. Seek God and His kingdom and His righteousness. Carilah Tuhan dan kerajaannya, maka yang lain akan Whatever ditambahkan. you want in your life, I will give it to you. Apa saja yang engkau inginkan dalam hidup, aku akan berikan kepadamu. I told my wife, what shall we do? Saya katakan kepada istri saya, apa yang harus kita lakukan? She said, we have to go to America. Dia katakan kita harus berangkat ke Amerika. You know, when a woman talks, it's very powerful. Dan saudara tahu kalau wanita berbicara itu, wah luar biasa, kuasanya hebat. An Indian woman is a dangerous woman. Orang India, khususnya wanita itu, wanita yang baik, She said, bukan let's berbahaya. go. And so two people came to interview me. 2 orang datang menginterview saya, wawancarai The saya. Holy Spirit told me Roh Kudus berbicara kepada saya clearly, dengan sangat jelas. you are not going to America. Kau tidak akan pergi ke I Amerika. want you in India to preach the gospel to Hindus. Aku mau engkau tinggal di India untuk berkhotbah kepada orang Hindu. So they asked me some questions. Mereka tanyakan kepada saya beberapa pertanyaan. I told all wrong answers Saya jawab jawaban yang salah. so that they will not select me. So that they won't select me. Itulah sebabnya mereka tidak pilih saya. By God's grace, I was not selected. Oleh karena kasih karunia Tuhan, saya tidak terpilih. I want you to listen to me. Saya mau saudara mendengarkan saya. I felt bad because I turned down going to America. I turned down Saya going to kecewa America. pergi ke Amerika. Exactly 3 days after that, 3 days, 3 hari sesudahnya, I got another mail saya dapatkan email yang lain from my division president. dari presiden divisi. You are chosen to speak at the general conference in Atlanta in 2010. Engkau terpilih untuk menjadi salah satu pembicara di Atlanta pada tahun 2010. God did it for me. Dan Tuhan lakukan ini kepada saya. I could not believe myself. Now, to get a visa to go to America is Sekarang untuk dapatkan visa pergi ke Amerika very difficult. sangat sulit. 17 delegates were chosen from India, from my place, to go to America, GC. 17 orang yang dipilih dari tempat saya untuk ke acara GC di Atlanta itu. For you to get a visa, you should show hundreds and hundreds and hundreds of rupees. Untuk dapatkan visa harus tunjukkan uang sejumlah besar. 16 people went for visa, all of them turned down. 16 orang yang mau dapatkan visa, semua tidak dapat, ditolak. But you know what the pastor does? Pastor, Tapi saudara tahu apa yang dilakukan pendeta? kneeling down, fasting and praying. Bertelut, berdoa dan berpuasa. In 2010 March 4, Pada tanggal 4 Maret 2010, I got my interview in US Embassy in India. saya dapatkan waktu untuk diwawancarai di kedutaan Amerika di India. I called 40 people and made them to fast and pray while I was attending the interview.
Saya minta 40 orang berdoa kepada saya selama saya interview. I went to the interview. Kemudian saya pergi wawancara. To cut the story short, Untuk memendekkan cerita. no money, Tidak ada uang. nothing in the bank. Tidak ada sedikit pun jumlah di bank. God gave me visa for 10 years. Oh, Tuhan memberikan kepada saya visa 10 tahun. Oh, hebat sekali ini 10 tahun saudara. Di sini 5 tahun To paling lama. preach in GC, America. Untuk dapat berbicara di GC Station di I got Atlanta. a visa now. Saya punya visa sekarang. I got my ticket. Sudah dapatkan tiket. But I didn't have even $1 to go to Tapi tak ada America. $1 pun di Again. saku saya. Fasting and praying. Saya berdoa lagi dan berpuasa. Sometimes not happy but still fasting. Kadang-kadang tidak menyenangkan tetapi terus berpuasa. I said, Lord, I'm going to America, but how can I go without $1? Tuhan, saya mau ke Amerika, tapi bagaimana ke Amerika tidak ada $1 pun. So one pastor told me, I will give you some money. Seorang pendeta katakan kepada saya akan berikan sejumlah uang. After you come to America, Sudah kau datang ke Amerika, you should give that money back to me. kamu harus kembalikan uang itu I said, kepada thank saya. you, pastor. Oh, terima kasih pendeta. And so first day, Mark Finley preached. Hari pertama Mark Finley yang berbicara di Atlanta. And I preached after Mark Finley, Dan saya berbicara sesudah Mark Finley. right in front of 40,000 people in Atlanta. Ada kurang lebih 40.000 orang di Atlanta. God filled me with the Holy Spirit. Tuhan memenuhi saya dengan Roh Kudus. I don't know anybody in America. Saya tidak mengenal satupun orang di Amerika. I know only Bill Clinton and Barack Obama. Yang saya kenal hanyalah Bill Clinton dan Barack Obama. I know them very well, Saya mengenal mereka dengan baik. but they don't know me. Tetapi mereka tidak mengenal saya. Lord, I want to preach your gospel and come back. Tuhan, saya mau menyampaikan Injil dan kembali. I was supposed to come back right after I preached. Saya akan kembali setelah saya berkhotbah. I just came down after preaching down from the pulpit. Saya turun dari selesai berkhotbah dari mimbar. I want to tell you, many people from many countries met me. Banyak orang dari berbagai negara datang ketemu dengan saya. You're listening to a poor Indian village pastor. Kamu sementara mendengarkan pendeta yang miskin No- dari Amerika, no dari money. India, tidak No- punya uang. Poor man, Orang yang miskin, by God's grace. tetapi dengan kemurahan After Tuhan. that, Setelah itu, I have traveled around the world. saya bisa mengadakan perjalanan keliling dunia. God did it for me. Dan Tuhan telah lakukan itu bagi saya. One Indonesian heard me preach when I was in America. One Indonesian heard me. Seorang Indonesia dari Indonesia ketemu saya. Pastor Maralap Sagala. Pendeta Marolop Sagala. And that's the first time he invited me to come to a place called Medan last year. Dan itu pertama kali dia undang saya untuk datang ke Medan When di I Sumatera Utara. So last year I was in Medan. Jadi tahun lalu saya ada di Medan. I met a wonderful and a handsome man Saya ketemu dengan seorang yang sangat gagah from Surabaya. dari Surabaya. Most handsome man. Yang tergagah, tertampan dari Surabaya. Elder Esron Siburian. Dan itu adalah saudara Esron Siburian. Very handsome. Sangat tampan saudara. Just like me. Seperti saya. So he said, can you come to Surabaya? Dan dia katakan, mau datang ke Surabaya? God brought me to Surabaya. Oh, Tuhan bawa saya ke Surabaya. I want to tell you something. Saya ingin sampaikan sesuatu. He told me, book your ticket and come. Just book your ticket and Oh, come. booking saja tiket lalu datang. He said, I will give you the money after you come to Surabaya. Saya akan kasih uang setelah datang di Surabaya. Sometimes he is bad. Kadang-kadang Pak Esron itu juga tidak terlalu bagus. Honestly, I did not have the money even to book the ticket to come here. Karena Pak Esron tidak tahu dia tidak punya uang saudara untuk booking tiket. So I went to one of my friends who is a pastor. Saya ketemu dengan teman saya yang adalah pendeta. You see, I'm going to preach in Surabaya.
Kamu tahu saya mau berkhotbah di Surabaya. See, but this old man forgot to send money. Tapi ada orang ini lupa untuk kirimkan uang kepada saya. Please, I will give you the money after I come back from Surabaya. Saya akan kembalikan uang itu setelah saya kembali dari Surabaya. I hope they will give me the money after the meeting. Saya harap uang itu akan diberikan kepada saya sesudah pertemuan ini. Don't worry about money. Jangan pernah khawatir tentang uang. I have only 2 possessions. Saya hanya punya 2 harta. Bible Alkitab and the passport. dan God paspor. sends me ticket. Tuhan yang kirimkan tiket I kepada have saya. eaten the best food in the world. Dan saya bisa makan makanan I terenak have di dunia. traveled in the expensive airlines. Saya bisa mengadakan perjalanan dengan pesawat yang mahal. God did it for me. Tuhan lakukan itu buat saya. Continue to follow Jesus. Teruslah mengikuti Yesus. God bless you. Tuhan memberkati.